Aye, namukela kambe ka Master Xitsonga analyst. Yeah, of course, I'm going to Manyangatsi the commissar, look at the link and now single Mr. Post. And then, of course, it clear some developments, less Centurion studio. Then it like the Magada Xongi Rhangani. Yeah, so it did 12 the January no one Samalan figure Manyangatsi the commissar for this post. Langa Fatsalago. Both of Angakwa Ramaga profile picture. Vangambala all black na swibuntswana swa James Guevara ka profile picture ya mina na n'wina a yi se chaya leswi nga fika tsala swona a ni voni swi kha swi trenda ku mhaka leyiwa swi ti komba kha vula hosi ngove because na loko se hi fika hi cheka profile picture na hi ku ramini yi mbale all black yi tlhe yi mbala swibutswana swo karhi leswi ku hi Manyangatsi ku nga ku ri swa James Guevara ni tani khandla xi picture xa xona xiya a xi vula ku Manyangatsi ni xi veke kwala tlhelo so loko hi langutise swi kombi na ku a nga va kha vula hosi ngove so fani enough hi ze hi ndla vlog hi swona swi leswi la ni nga fani kombisana ku Manyangatsi the commissar a fika a nga apologizanga ka hosi ngove hi timhaka to chaya beef a fika a lo miyela ku wi a swi nga ri necessary because ku na minkarhi yin'wana mi kuma ku hi beef a ta tlhava a benefita ku fana na sweswiwa ma swa tikomba ku i le ku chavachaveni ku beefa mara wa swona ku a ta benefit hi swona ma yi kumela na mhaka leyiwa hi nga tlhe hi nyika na video leyi ni nga yi endla leya mapele the boss la khona ni nga tlhonifika ni kombisa ku a swi nga ri necessary ku a za a lava ku va endla peace na Benny Mayengani a fika lo miyela ku wihi a ta lo appreciate ntsena swo va yi khensini for birthday a swi nga ri necessary leswi nga swi endla because at some point a nga ha tlhala ku benefita hi beef and swi hetela swi va endle swi mphuta hi ndlela yin'wana ku fana na Manyangatsi la phela loko se u hetela beef kambe swi ta endle na ku maybe it's crazy or something ma yi kuma na mhaka leyi so ku va mhanga ku ti lavela a redzi ta voni swo hi ta voni swona ku swi ta endlisa kwini because already ha swi tiva ku hosi ngove na Manyangatsi va na peace even then of course hi vheta hi linka na mhaka ya le Centurion mhaka ya DJ Mfundhisi ni n'wi vonini ku i koho le studio mhani loko ni nga ri swi twisisi ku endleka yini mara ku na clipping yin'wana ka vuya ni hlangana na yona loko se ni yingiserile na swi twa ku i fambi line ya liya yena liya a ni voni ku hosi ngove byi nga fika byi yimbelela ka ti-tractor so swi tikomba na ku o va ku chayeni kwale kha ku chaya mpanyasi Mr. Post is not involved nona nga swi twisisi ku va tirha xinjhani like maybe kumbexani mali yi hakela ku studio yi tlhe ya ni le ka hosi ngove ni le ka mpanya se sweswo a ni swi tivi hikuva swi hela kwala ni vona na DJ Ngundla na a ri kwaleni mhani ku swi twisise ku endleka yena hikuva obvious hosi ngove byi nge yimbeli ka tinghoma ta va DJ Ngundla ma yi kuma na mhaka leyiwa so va kwale Centurion na vona ku chayiwa kwale obvious ku chaya mpanyasi so hey swi loko ni confuseni mara as far as I'm concerned hosi ngove swi komba ku a nge yimbeleli ka ti-tracks letiya ta ti-remix even then of course hi hetela hi Xongi Rhangani as you can see le ka account ya Xongi Rhangani so loko fika hi cheka life hi kuma ku munhu wa munhu se yi na 1 million views po hi nga vula tani ku congratulations to Xongi Rhangani without wasting much time hi leswi Xongi Rhangani a nga fika a swi vula namuntlha ni le ka 1 million views aka YouTube aka Xitsonga music it's a history by itself aka ti-female artist ni cancer na cancer shem na cancer one day you will understand loko hi kha hi tolovela this thing ku ri loko munhu a riche this yi languteka onge hi ntsongo 1 million views van'wana ya ku a byo tsakela 1 million yo swo sungula ku humelela aka music wa Xitsonga loko mina ni nga ka wona ka ti-female artists swo sungula ku humelela so I can't keep calm you can't tell me to keep calm swi nge endleki ni nga swi vuli I'm very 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 happy and mi ni kombini ku ri ma ni seketela ma ni support you support me a ni vulavuli hi ti-Spotify sweswi a ni vulavuli hi swilo leswin'wana a ni vulavuli hi ti-iTunes ni vulavula hi YouTube sweswi 1 million I'm there ivi na ku hundisa because yi ri 1 point swimanimani yo ni tsake ngopfu famba mi ya cheka if you want to confirm loko ni pfala life leyi ivi ni ta mi fakela na screenshot xa kona hi tsaka hi tlela namuntlha hi tlele hi tsakini weekend hinkwayo hi ta va hi kha hi tsakini hi kha hi yo guys so in overall she thanked everyone including the sponsors and most especially
mambawulele se ra mambawulele so video ya kona yi kona on her account on Facebook ni vona yi lehe ngopfu vo tala mi nga heti loko no hi vekelela na swi tiva hi ku I know you mi ti lavela beef hi leswo Jules na ha ri kahle tolo njemana sibukwane mfu njemana sibuka swa society a na ha swi tivi ni ta endlisa ku yini ndzi timali ta wrong mfu ndzame mfu ndzame ni pecapeca laha na laha xapo a ku hlangani ku le ku tikeni u ta ku ri ini ku heavy